Ymateb i gwymp ar gyfer unigolyn sy'n byw yn ei gartref ei hun. Y weledigaeth ar gyfer dyfodol gofal yng Nghymru yw i bawb gael gofal mwy effeithiol sy'n canolbwyntio'n fwy ar yr unigolyn ac sy'n fwy cymunedol, wedi ddarparu gan bartneriaid ym meysydd iechyd, gofal cymdeithasol, tai a'r sectorau cyhoeddus a phreifat sy'n cydweithio â'i gilydd. Yn Arolygaeth Gofal Iechyd Cymru, rydym yn gyfrifol am gadarnhau bod pobl yn cael gofal iechyd o ansawdd da. Rydym wedi cynnal adolygiad cenedlaethol o Ofal Integredig gyda phwyslais penodol ar gwmpo, sy'n asesu'r ffordd mae systemau'n gweithio gyda'i gilydd ac yn gwneud argymhellion o ran y ffordd y gallent weithio'n well gyda'i gilydd. Ymateb i gwymp ar gyfer unigolyn sy'n byw yn ei gartref ei hun. Dyma Bryn. Mae'n berson hŷn sydd wedi cwmpo yn ei gartref ei hun. Os nad yw'r gwasanaethau sydd ar waith i ofalu am Bryn a'i gefnogi yn cydweithio mewn ffordd gyd-gysylltiedig, gall brofi. Oedi hir am yr ymateb cywir gyda mwy o bwysau ar y gwasanaethau brys. Achos y gellid ei osgoi o'i dderbyn i'r ysbyty a'r problemau a allgodi yn sgil hyn a chyfleoedd a gollir i fynd i wraidd y broblem o ran ei gwympiadau y gellir ei hatal. Mewn system gyd-gysylltiedig gall Bryn ddisgwyl. Ymateb cyflym yw gwymp gan wasanaeth priodol. Gofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn yn ei gartref neu'n agos ato lle bynnag o bo modd, gan ystyried yr hyn sy'n bwysig iddo ac asesiad ac ymyried ystyrlon sy'n anelu at atal niwed wrth gwmpo yn y dyfodol. Mwyn gwella'r gofal a'r cymorth a roddir i Bryn, rydym yn argymell y dylai gwympiadau ymhlith pobl dros 65 oed fod yn flaenoriaeth yn ei rhinwedd ei hun. Mwy o ymgysylltu â'r cyhoedd ynglŷn ag arwyddocâd cwmpiadau a sut i'w hatal. Rhoi gwerth ar y gweithlu gofal cymdeithasol. Ariannu adnoddau ataliol. Safoni fframwaith cenedlaethol. Cyflwyno modelau lleol clir ar gyfer gofal cyd-gysylltiedig. A dylai pawb sy'n gweithio yn y system anelu at ddarparu gofal sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn. Datblygu gweithlu wedi hyfforddi'n ddigonol i ddywallu anghenion y boblogaeth. I gael rhagor o wybodaeth a darllen yr adroddiad, ewch i www.hiw.org.uk/Falls Review.